Mayap a sisilim pu kekatamu ngan, Miyerkules, ing ka-20 Domingo ning karaniwan a panaun. At ing kapiestan nang San Bernardo Abad at ning doktor ning Santa Iglesia. Pakiabe tala pu king kekatang banal a misa ring makatuking intensyones para king kapasalamatan nang Richard and Chona Yumul, para king kapaldanan nang Euripides Salunga Katakutan, para king kaladua nang Jose Roman Senior and Junior, Antonio, Iluminada, Juanita, and Alejandra, at ding sablang kaladua king purgatorio. Kanta tayang dalit a pamuklat. Balen a Pari, balen a Hari, bansang iniwi, taung mepili, kayang kewani, busal na ning yatu, bang kaya munye, ganap a patutu. King lagyu ning Ibpa, ampo ing Anak, ampo ing Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Ining aldo pung iti pagselebran taya ing kapigaganakan kang San Bernardo, metung yang abbot at metung yang doktor ning Santa Iglesia. Sisian tala ngeni ring kekatang kasalanan, manyad tang kapatawaran king Ginu. Ba tang maging karapat-dapat magmasusi kaniting banal a Eukaristia. Ginu, ikang minye malewakan a kabiasnan at mayubung dila kang San Bernardo, bang manimuna karing Europa king panaun, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, ikang meging uliran nang San Bernardo king alang pagal nang pamaglakbe bang itulid at ayusan ing dakal a kamalian king kasalpantayanan, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, ikang manantabe kang San Bernardo king pamamie nang kausukan karing hari, obispo, at Santo Papa, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, i San Bernardo, mitmu yang sigasig megobra para king kekang balen, at metung yang maslag a sala ning kekang Santa Iglesia. Kapamilatan ning keyang panalangin, kumat mu kami naman sana king espiritu ning keyang sigasig, at parating lumakad anting anak ning sala. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Liturhiya ning Amanu. Pamamasang ibat king libru ning Ukum. Ding sablang memalen ning Sikem at Bet Milo, mitipun la king siping ning sagradung dutung a ensina, at karin de gewang ari i Abimelek. Inyang abalitan nang Jotam ing milyari, minukyat ya king bunduk ning Gerizim at karin king taluktuk na niti, nganang kinulisak karela. Makiramdam kayu kanaku, ikayung memalen ning Sikem, makang makiramdam ya kekayu ing Dios. Kanitang misan a panaun, mitipun la ring dutung ban pilinan de ing maging ari da. Ngara king dutung a olibo, ika ing mag-ari kekami. Dapot nganang mekibat ning olibo, lakwan ku wari ing laru a paglanya ra karing ari at karing tau ban manimuna ku kekayu? At ngara ring dutung king higera, munta ka keni, at ika na ing mag-ari kekami. Dapot ngana ning dutung a higera, lakwan ku wari ing yumu ku at ding mayap kung bunga, ban manimuna kekayu? Ngara ring dutung king ubas, munta ka keni, at ika ing mag-ari kekami. Dapot ngana ning ubas karela, lakwan ku wari ing kakung pamangawang alak a babie tula karing dios at karing tau, ban manimuna ku kekayu? Kanita ngara ring dutung king tanaman a masuksuk, munta ka keni at ika na ing mag-ari kekami. Nganang mekibat ning tanaman a masuksuk, nung talagang buri yu kung maging ari yu, munta kayu keni at salilung king lalam ning anino ku. Dapot nung ali kayu, mikaluku la ring sanga ku, at silaban na la ring dutung nang sedro ning Libano. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Matula ya ing kekeng ari uli ning sikanan a mipagkalub keya. O Ginu, matula yang e mu nanu king tagumpe a pigkalub mu. Pigkalub mu ing nasa ning pusu na, e mu pigkait ing aduan ding labi na. Ginu, ing kekang sikanan babie tula king ari mu. Pigdala meng mangayap a bage, pitunganan me king koronang dalise gintu. Bie ing inawad na keka, at keya pigkalub mu bie, makaba at alang angga. Ginu, ing kekang sikanan babie tula king ari mu. Meging maragul ya't marangal uli ning saup a kekang pebabal, keya bintun mu ligaya at kamalan. Pigkalubanan meng kanuanan a alang kapupusan, mesaya ya uli ning atyu king kekang arapan. Ginu, ing kekang sikanan babie tula king ari mu. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Alleluia, alleluia, alleluia. Tapat ya ing Ginu kareng sabla nang pangaku at pawang mayap ing dapat na. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Ing kayarian ning Dios kawangis ne itang metung a taung ating pitatamnaman ubas. Linwal yang abak a maranun, bang manintun aupahan nang magobra king keyang pitatamnaman ubas. Kaitdang mikasundu king upang metung a denaryu, patingapun, pepapuntalan na la king pitatamnaman nang ubas. Linwal yang pasibayu itang magagalas 9 ning abak, at mintay king palengki at disnan na la reng mapilan a kataung talatalakad karin. At alang daraptan, ngana karela, "Munta kayu namang makipagobra king patatamnaman kung ubas, at dinan da kayung sapat a upa." At minta la karin. Pasibayu yang linwal bandang kagtuan aldo at bandang alas 3 ibat maigtu, at makanyan mu naman ing depatan na. Malapit na mung alas 5 inyang linwal yang pasibayu, at menakit yang aliwa pang taung talatalakad karin. "Bakit sisiran ye ing patingapun keti at ala kayung daraptan?" nganang kinutang karela. "Kasi pu, alang mananggap a obra kekami," nganang mikibat. "Nung makanyan, munta kayu naman at magobra king petatamnaman kung ubas," at ngana karela. Inyang bengi na, ngana ning mikabandi king kayang katiwala, "Ausan mu la ring magobra at bayaran ku la king karelang upa. Magmula kareng tauling meyakwa at tauli mu la reng minuna." Inya linapit la reng meyakwang megobra, itanggat panapun, tinanggap lang manunggal a denaryu. Inyang ding minunang grupu, ila reng linapit, isipan da tanggap lang maigit. Makanyan man tinanggap la namang manunggal a denaryu. Inyang tinggap da la ring upa ra, migreklamu la king mibandi. "Metung la mu pung oras dening tauling mekipagobra," nganang sinabi, "bakit pekilupa yu la upa kareng magobrang patingapun a mibat a king pali ning aldo?" "Aba, abe," ngana ning makibandi king metung, "e ra ka peperwisuan? E wari mekapagkasundu kang bayaran metung a denaryu? Ali ka, tanggapan mu la ring upa mu at muli na ka. Buri keng upahan kalupa ning upa mu ing tauling megobra. E ku arapat ing buri kung daptan kareng kualta ku? Magkagalang mangalalu ka mu uling maganaka ku?" Nganang mepupus, migsalitang Jesus, "Makanyan lang maging mumuna reng tauli at maging tauli deng mumuna." Ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristu. Mayap a sisilim pu kekayu ngan. Mayap a sisilim pu, At ngeni pung aldo, pagselebran taya ing kapiestan nang San Bernardo ning Clairvaux, metung ya pung abot, metung yang abad, ampong metung ya pung doktor ning kekatang Santa Iglesia, at metung ya pu kareng menimuna para king pung monastic life karin pu king bandang Europa. At dakal ya pu apagbalik lub king Apung Ginu, uli ning keyang kabiasnan at king keya pung kabanalan. Sana all. Kapilan yu sabian itang sana all? Pota pung menakit kayung metung a tau na mas maigit ya keka, o maigit yang ating kaitinan keka, o kaya atin yang maigit a kagiwan keka, ing parati tang sabian, sana all. Pota pung mitas ya rangku king keya pung opisina, ing sabian mu, "Ay, sana all, sana pati aku kayabe ku kareta." O kaya potang mitas ya sweldu, sabian mu, "Ay, sana all, sana mitas ku naman sweldu." O kaya, pota pung atin yang bayung imalan, sapatos, bag, sabian mu, "Ay, sana all, gang aku atin ku." Bale pu, itang salitang sana all, iti pu mas lighter yang salita karetang taung mapangandirya. O kaya, karetang taung ne, mapangalalu. Kaya pu, pota pung sabian tamu ing sana all, pota pu itamu mangandirya tamu. O itamu pu mangalalu tamu. Makanyan la pu reng tau e. Deng tau, pota pung ila, atin lang akakit aliwa kesa keta king karela, tambing lang mangalalu. O tambing la pung mangandirya. Kaya dimdam taya pu ing kekatang ebanghelyu ngeni. Ing Ginu, ya pu pekitulad ne ing pung kayarian ning Dios karetang taung magobra king metung a ubasan. Ing pung mikabandi king ubasan, menintun ya bang kanita magobra king keyang ubasan. Megumpisa yang menintun alas 9 ning abak. At kaybat, linwal ne naman, o, megumpisa ya ketang abak a maranun. Kaybat, linwal ne naman alas 9 ning abak. At ikit no reng tau karin king palengke, patalakad-talakad, at sinabi na, "Wat, igisinan ye ing oras yu ngana. Ala kayung gagawan. Munta kayu king kanakung ubasan." At linwal ne naman itang mag-agalas 12. Makanyan mu naman ing keyang panagkat, at linwal ne naman itang alas 3 ning gatpanapun. Anggang miras nang alas 5 ning gatpanapun, at makanyan mu naman ing sinabi na, "Gigisanan ye ing aldo yung alang gagawan." At kanita, anyang bayaran na la, bala da reni pung mekwang abak a maranun, mas maragul ing karelang tanggapan. Bakit magkanu wari ing bayad kareng taung megobrang patingapun? Metung a denaryu. At ing metung a denaryu, yapin ya pu ing bayad o itang daily wage na ning metung a tau. For example, nung ing daily wage ning tau ngeni 550, makanyan pu ing bayad karela. Nya ita, anyang deni pung minunang meyakwa, mabayad na la, bala ra manikwa lang dakal. Pero menikwa la ring metung a denaryu, 550. At mekrakramu la, at ngarang sinabi, "Bah, megobra kaming patingapun king pali ning aldo ampong pagal king katawan, bakit makanyan mu naman ing kekaming tinggap?" Kalupa da retang mekwa, metung mu ing oras a megobra. Nung lalawen taya itang kwentu, wa pin ne. Palage tamu itang mikabandi king ubasan, unfair ya. Palage yu pu. Palage yu unfair ya. Ali ya. Bakit? Kasi, e ya pu unfair, nune iya maganaka ya. Bakit maganaka ya? Kasi, o, mekipagkasundu lang 1 denarius ing karelang upa, at e no bewasan. Pati retang megobrang metung mung oras. Kaya nanung sinabi ning mikabandi king ubasan, ngana, "Bakit e ku wari agawa kaniti kareng kanakung pera?" "Pota galang mangalalu ka," ngana. "Uling," nganang, "maganaka ku." Kaya nung lalawen tamu pu ing kayarian ning Dios, iti pu, aliwa pu itang unfair ya ing Dios. Nune ing Dios, maganaka ya. Nya king bie tamu, e ta sabian itang sana all. Nune sabian tang parati, "Thanks be to God." Bakit? Nanu waring malilyari, potang itamu atin tang ugaling sana all? Kasi kukumpara taya ing kekatang sarili kareng aliwa e. Ne? Potang sabian tamu, "Ay, mapa ya. Ay, mapa ya, o masanting ya bale. Ay, mapa ya, atin yang saken. Ay, mapa ya, o masanting ya obra ing asawa na." E mu kukumpare ing sarili mu kareng aliwa. Kasi e naman pante-pante nung makananu ing Dios dinan na katang blessing. O, basta't ing Dios maganaka ya kekatamu, didinan na katamung blessing. Pota, nyas dakal ya atatanggap ita, kasi dakal ya sasopan. Kabang ika, kabud ka mangandirya. Ne? Kadwa, potang atin tamung sana all mentality, nakataka panyira. Ne? Potang atin kang sana all mentality, o mimisip kang marok. Bakit kaya misensyu ya yan? Nanu kaya ing depatan na? Bakit kaya mitas ya rangku king obra na? Sipsip ya siguru kang boss yan. Ne? O kaya, bakit kaya apasanting ne ing bale na? Nanu kayang daraptan na king abroad yan? Neng kayi pu, potang itamu, atin tang sana all mentality. E tamu mu kukumpare ing sarili ta karing aliwa, nune na kata pa karok kaisip. O, nanu pa pu ing kekatamu pung akit karing ating sana all mentality? Detang sa ating sana all mentality, ila pu, ne, e la biasang pasalamat. Nune puro reklamo mu ing karelang gagawan. Nung lawen tamu, deni pung megobra, dininan na nang obra nining mikibandi king ubasan. O tela pa pepasalamat. Bera ya na naman king istung bayad. Ot kareklamo da. Bakit itamu pu, potang atin tang sana all mentality, ne? Mas manimuna ing reklamo kesa ketang pasalamat. Pasalamat ka king Apung Ginu. Uling dininan na kang blessing. E mu kumpare ing sarili mu kareng aliwa. O, e ka manyirang aliwang tau. O, at e ka sana magreklamo. Ne? Kaya iting gewa da pu rening alipan, keni katang ebanghelyu, e ya pu unfair ing Apung Ginu. Tandanan tamu pu. E ta sabian, balamu, e para-para ing patak ning uran. Ne? O, ali, nune ing Dios maganaka ya kekatamu, ketang manakit tamu, akit tamu pu kagiwan da reng aliwa, e tamu sabian itang sana all. Nune sabian tamu, thanks be to God. Manalangin ta king malugud tang Ibpa, mitmung kayapan a lub, makiramdam karing panalangin da reng keyang anak at ngatang manalangin, Ginu, mitmung ganaka mung pakiramdaman ding kekaming panalangin. Itangan pu. Ginu, mitmung ganaka mung pakiramdaman ding kekeng panalangin. Para king maglakbe iglesia, ban ding keyang galame, manatili lang patutu king pakalulu at ganaka ning Ginu karing sablang tau. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mitmung ganaka mung pakiramdaman ding kekeng panalangin. Para karing pamuntuk ding bansa, maging tapat la salub king karelang kasuyuan at obra, para king ikakayap ding sabla. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mitmung ganaka mung pakiramdaman ding kekeng panalangin. Para karing anggang kayanakan a lalaki at babai, ban mibie-bie lang dakilang pamibie-bie, agpang karing turu nang Kristo, at e agpang karing paralan ning yatu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mitmung ganaka mu keng pakiramdaman ding kekeng panalangin. Para king kekatang kapamisanan, ban nung makananung tinanggap tang mangayap a bage ibat king Dios, makanyan tala naman sanang idake ding keyang kanuanan karing kapus palad kekatamu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mitmung ganaka mung pakiramdaman ding kekeng panalangin. Para king kapasalamatan ampo ing kaduan da ri Richard Chona Yumul, i Nimpa Agapito Ong, para king kapaldanan nang Eupripedes Salunga Katakutan, king kaladuan nang Jose Roman Senior Junior, Antonio Luminada, Juanita ampo i Aliandra, panalangin tala king Ginu. Ginu, mitmu mung ganaka mung pakiramdaman ding kekang panalangin. Aduan tamu pu ngeni ing kekatang sariling kapagnasan. Ibpa, karing balang kayadwanan mi, panalangin mi, tingiran mu sana at pagkalub mu king makaibpa mung lugud. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Malukang Atyu ngeni arap mu, tinape. Puri ing Dios, metas sikluban, kekang kayapan tinggap mi iting tinape, para kekami maging yang tinape ning bie. Puri ing Dios, kapilan man. Isip at lugud, gawan mung matampang ain ning Puri ing Dios, metas sikluban, kekang kayapan tinggap mi iting alak, para kekami maging yang inuman ning kaladua. Puri ing Dios, kapilan man. Gawan mung karapat-dapat. Tanggapan mu, Ginu. Manalangin kayu, kapatad, ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, mananu na sanang iting Eukaristiyang daraun mi, maging metung yang tanda ning pamisan metung at kapayapan, kabang pagmasusyan mi ing kapigaganakan kang San Bernardo, a magmalasakit kapamilatan ning amanu at dapat miyatad king pamisabsau king keyang Santa Iglesia. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. Itas yu la reng pusu yu. Makatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin. O Ibpa, Dios alang angga at lubus mayupaya. King aldo iti parangalan mi la ring kekang santo a matagulaling king bie kang Kristo, alang-alang king kayarian a banua. E mu nanung lugud ing pepakit mu kekami, kabang ausan meng pasibayu ing katawan mung minuna nang king kalinisan at agkatan mu keng takman keti king yatu kareng kalam ning tutuking bie. Uli nita, kambe ring sablang koro ring angeles karin king banua, alang tuknang at ngaming pupuri. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ing banua king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, papagbanalan mu la reting ain king ambun ning Espiritu mu, bang para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, binie ne karing kayang disipulos at ngana, kunan ye iti kayu ngan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis at pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing kayang disipulo at ngana, kunan ye iti kayu ngan at minum ko kaniti, iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, bang keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inyang ini ganakan mi, Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie ampo ing kalis ning kaligtasan, lalu ming pasalamatan keka ing papalirian mu kaming matampang talakad arapan mu bang sumuyu keka. Mapagkumbaba mi mu namang pagamu-amu ne kami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami ngan anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia makalaganap king metung yatu, bang miganap ya king lugud kambe nang Leo na kekaming obispo, de sablang pari ampong diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenaya subling mie ampo re sablang miangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, bang kayabe nang Maria ing Birhen, Indu ning Dios, kambe nang San Jose a keyang esposo, kambe ring sablang apostol ampo re sablang banal a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Kristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. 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 Ngeni pu manalangin tang mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, kareng amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ya ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampong ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, bang king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, kayupayan, at ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku bibie ku kekayu. E mu sa balikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Santa Iglesia, pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ika mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu parati ya sanang manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Pakit tamu pu ngening mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan, kapayapan, kapayapan pu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, yang milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad tang mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, tamayap na ku. Katawan at daya nang Kristo, dala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Amen. King kakulangan ku kapilan man, e ku kagisanan uling sabla keya manibatan. Ing Ginu yang pastul ku, yang mangatmu king kakulangan ku kapilan man, e ku kagisanan. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ing banal a pamangan a tinggap mi kaniting kapagmasusyan king kapiestan nang San Bernardo, isindu na sana ing obra mu para king kaligtasan mi kapamilatan ning kayang alimbawa, dinan mu ke sanang tetagan kapamilatan ning kayang turu, dinan mu ke sanang talinu, bang keta ikami man, milablab kami king lugud king kekang amanu. Jesucristong Ginu mi, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Bukas pu atin tang misang abak, itang malating kay papel. 6:30 a.m. pa mu rin, uling Thursday. At itang gatpanapun pu, 5 o'clock, ing kekatamu pung Sitio BEC Mass, ganapan tamu king Purok 1 East, House of Bong Capis. Yan pu, king Purok 1 East. Yan pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Bendisyunan na kayu ning Dios, mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ing Anak, ampo ing Banal a Espiritu. Amen. Misa midaun ne, mete tana king kapayapan at lugud kang Kristo. Salamat king Dios. King Dios. Mayap a sisilim pu kekayu ngan.